Jetzt hab i die ganz Zeit gelabert. Nach 11 Minuten merk i so, das Mikro is stumm geschalten. Jetzt merk i, nach 11 Minuten is das Mikro stumm geschalten. Ja, dann sag i halt jetzt, schön, dass ihr da seid, oder i mach jetzt nochmal nei, nein, mach i net, weil es is jetzt schon 11 Minuten hinterher, aber egal. Passiert, passiert. Da hab i wieder mal net gescheit geschaut. Das passiert die Besten. Was i also gesagt hab, in die 11 Minuten zumindest irgendwann mal gesagt hab, ziemlich am Anfang, der Bambus reicht allweil noch net. Also mir werden wahrscheinlich noch irgendwie anibauen, wahrscheinlich nach rechts oder so. Nach rechts oder vielleicht dann da noch ana, aber eigentlich möcht i da net anabauen. Mir werden jetzt dann demnächst da anfangen. Und dann hab i aus irgendeinem Grund angefangen, da auszugraben, weil i einfach mal wieder ein bissel da buddeln wollt und schauen wollt, wie das dann ausschaut. Eigentlich müsst ma den doch sogar weg da und den auch, dass ma da Holz her tun. Und zwar, das find i aber cool, dass ma's Eichenholz net her tust, obwohl ma's haben. Das find i ja nett von dir, Spiel. So. Eigentlich müsst ma dann da oben. Und da is dann das. Genau. So. Dann gehen ma da mal mit die Eichenblöcke rüber. Halt, da gehört's nimmer her. Mal schauen. Zweite. So. Da geht's dann. Da geht's dann auf, ne? Genau. So, und ohne. Ja, so gehört's. Perfekt. Gut. Hab i das Minecart runnerfahren lassen? Oder bild i mir das aus Spaß ei? Das löst sich doch net aus, wenn ma drüber geht. Oder bin i runnergefahren und hab's net wieder mit aufgenommen? Ah, stimmt, i bin da runnergefahren und bin da nochmal aufgefahren. Weil i den Weg nimmer gefunden hab. Das passiert natürlich die Besten. Soll ja zwar net passieren, aber passiert. Jetzt erklärt sich, warum das net da is. Denken se mir grad schon die ganze Zeit. Ich hab doch da ein Minecart gehabt. So, jetzt machen ma auf alle Fälle da mal full. Wir haben, glaub ich, jetzt kein Eichenholz mehr. Doch, da is noch ein Stack. Da haben ma noch ein Stackerl. Bam. Bam, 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 bam. Und dann könnte man da diesen noch machen. Da ma da ja schon fast fertig sind mit dem Ausbau. Aber dann brauchen ma da einiges an Treppen noch. Und die werden ma net haben. Glaub ich mal. Die werden ma, glaub ich, nicht haben. Gehen ma bis da vora. Ah, genau. Ich glaub, wenn ma dann einfach weiter umgehen und an der gleichen Stelle so, wenn ma gleich wieder rauskommen, bloß tiefer. Und ich weiß halt noch net, wie tief. Aber jetzt nehmen ma mal da die Treppen her. Weil das wird sich net so stark ändern. Ich denk mal, dass ma da vielleicht noch so sagt, so, jo, da macht ma noch so ein bissel Verzierung her oder so. Dass ma irgendwie sagt, so, jo, mach mal da. Den, der war zu weit da unten. Der war falsch rum. Lauft halt schon wieder. Dass es da irgendwie a bissel befestigt ausschaut. War natürlich was. Aber wir brauchen auf alle Fälle demnächst noch mehr Holz. Das hat ja dann aa nichts damit zu tun. Ob das da jetzt so ein Ding is. Das hat ja was mit die Träger an sich zu tun. Das schaut sogar gar nicht so schlecht aus, gell? Das könnte man eventuell. Naja, da is dann wieder schwierig. Ja, wie gesagt, da könnte man halt nur so machen dann. Ob muss, is eine andere Frage. Man kann. Ich glaub, das war nicht schlecht. Ich frag mich bloß grad. Brauch ich mal kurz diese Dinger da noch. Genau, ein bissel was an dem Oberteil da ausprobieren. Wenn man so macht. Ich glaub, das is schon wieder zu viel, ne? Müssen wir leider von weiter weg schauen. Wie schaut das jetzt von der anderen Seite aus? Ich glaub, das is zu viel. Ich tät dich ja fragen, Igor, aber du bist immer so starr, wenn man dich was fragt in Bezug auf sowas. Weißt? Ich möcht immer deine Meinung hören und du gibst immer bloß „äh, äh“. Weißt, es is halt keine konstruktive Kritik da bei uns. Da muss schon ein bissel mehr kommen als wie „äh“. So. Dann müssen wir, wenn wir da den Kranz ausgehauen haben, schauen, ob wir noch mal da ein bissel Eichenholz haben. Ah, das find ich aber schon gut mit den Stützpfeiler da. Schaut gar nicht so schlecht aus. Schaut gar nicht so schlecht aus, gell? Ja, das tu ich jetzt mal hin, dass man da gehen kann oder so, oder dass man nicht gleich runterfällt. Nicht gleich runterfällt. Es ist wie immer das gleiche Problem, wenn man zwei Stor und höchstwahrscheinlich kein Holz mehr. Oh, was? Ja, noch zwei Stacks drin. Das ist ja mega. Ich hätt jetzt nicht gedacht. Da kann ich ja Da kann ich ja alles Mögliche nur damit machen. Okay. Dann nehmen wir den da unten noch her. Das ist ja dann schon fast ein Muss. Dann gehen wir da vora, da um. Ich werd jetzt aber erst mal die Seiten fertig machen. Das war mir wichtiger. Na. So schnell kann's Holz aus sein. Mach einfach mal. Oh. So. Ich find's immer widder krass, wie vieej du brauchst, einfach nur oamol da rundum zum Kommen. Das is einfach immer widder faszinierend für mich. So. So, dann da oamol um. Dann hammer diesen Part. Dann tät ich mol das dort drunter noch weg. Dann hammer schon mol das weg widder. Widder zwo oa Menschkerlhöhe große, oa Menschengröße, ich weiß net. Oa Spielfigurgröße is dann widder frei. Dann könne mer da dann einfach easy durchgehen. Und dann gehen mer von der anderen Seit nochmal. Dann kommen mer nämlich da hinten raus, wo mer grad waren. Jetzt is immer noch lustig, dass die Pillager da die ganze Zeit da hinten herumdülpeln. Mei Player Identity da rumchillt im Keller unten. Das war ja wie, als tät ich in der Höhle rumlaufen und se dann über mir spawnen irgendwo. Dann komm ich zurück, so, ah ja, du bist jetzt da, ah, cool. Schön, dass du da bist. So. Ich lieb das einfach. Effizienz 5. Einfach bloß ein Auf, ab, auf, ab, auf, ab, auf, ab, auf, ab, auf, ab. Perfekt. So, dann hammer diesen Kranz. Dann hammer diesen Kranz hier. Dann hauen mer uns da noch Stack Ding außer. Dann hammer das noch weg und ersetzen mer das durch Holz. Jetzt merk ich grad, das hätt ich aus Holz machen müssen da. Das tauschen mer natürlich dann aus. Ich weiß bloß net, ob mer das jetzt schon. Oh, nee. Ob mer das jetzt schon austauschen können. So. Nein. Was bist denn du da? Bist du schon wieder im Portal gespawnt oder was? Oh, das hat genau gelangt bis daher. Na gut, dann geh her. Ja, Alter, da is keiner, dem du schreien kannst. Wenn du da durchs Portal außerrennst, da bist du wirklich selten dämlich. Das is mei Platz da, net deiner. Da bin ich der Chef. Ja, stimmt aa, mir haben ja noch Holz. Hab ich ganz vergessen. Kann ich das alles schon mal vorbereiten, was mer da noch machen wollen. So, das. Das weg, das weg, das weg, das weg. Mit der Part. Der Part, den macht mer net so. Der Part wird net so. Die Mauer vor der Treppen. Mauer vor der Treppen. Genau. Da is dann die Treppen, wo mer jetzt nei etabliert haben. Genau. Das gehört dann daher, bis daher und so. Boah, ich find das echt gut, das is so schlimm. Ich Hätt net denkt, dass ich mich irgendwann in ebbes so einefuchsen werd, nur dass es nicer ausschaut. Bäm, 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 bäm. Verdämmt. Bäm, bäm, verdämmt. Ah, ja. So, wir haben jetzt noch zwo, müssen wir noch herbauen. Genau, so. Do, do, do und do. Ey, das schaut doch so schon nice aus. Ohne dass do irgendwie was dazwischen dort is. Muss man ehrlich sagen, dass das einfach jetzt schon gut ausschaut. Es schaut jetzt schon gut aus. Und deswegen sag ich, machen wir jetzt einfach schon mal Schluss. Auch wenn's mich bloß 15 Minuten oder so labern hören habt. Bis morgen, habe die Ehre. Ciao, ciao.